2014年第12題 Part A 有呢一個 reaction， 題目問 Step 1係乜嘢名？ Step 1其實係 amide react with sodium hydroxide， 所以係 alkaline hydrolysis。 Part 2 X 嘅 structure 係乜？當 amide react with sodium hydroxide 之後會 form carboxylate， 即係 carboxylic acid 嘅 salt。由於今次係用 sodium hydroxide， 所以係一個 sodium salt， 好似咁樣。答卷嘅時候，同學寫唔寫正負號都冇乜所謂，但係就一定唔可以寫橙色呢一種，因為 sodium 係一個 metal， 佢同 oxygen 之間唔應該有 covalent bond。 Part 3 X 加咗 Y 之後變翻 carboxylic acid， 究竟 Y 係啲乜嘢呢？基本上所有 strong acid 都可以用，但係 nitric acid 由於有 oxidizing power， 一般嚟講比較少用。至於 HCl 呢，有機會同某啲 organic compound 例如 alcohol 有反應，比較穩陣嘅都係 dilute sulfuric acid。 Part 4 點解 X 相比起 benzoic acid 嚟講係 more soluble？ 背後原因好簡單，因為佢係一個 group 1嘅 compound which is always soluble， 本身有 anion 同 cation， 同水之間有比較強嘅 interaction。 至於 benzoic acid 呢，雖然答案唔需要，不過我哋都講多少少啦。佢雖然都可以 form hydrogen bond with water， 但係無奈佢係 molecule， 仲要帶住一個好 bulky 嘅 phenyl group which is nonpolar。 呢一個咁大嚿 nonpolar part 就影響咗佢同水之間嘅 interaction。 Part 5做完 Step 2之後，我好希望攞到 dry benzoic acid 嘅 sample。 點做呢？解決呢條題目嘅關鍵其實喺 Step 2入邊有記載 No more solid benzoic acid。 原來 benzoic acid 係以 solid 嘅形式去存在喎，咁就簡單啦。呢個係一個 solid 同 AQ 之間嘅 mixture， 最好就梗係用 filtration 啦。個 procedure 應該係咁嘅。首先 filter the reaction mixture and obtain the residue which is benzoic acid， 攞去做 filtration， 要渣唔要水，然後就同 insoluble salt 嘅情況一樣 wash with cold deionized water and dried in desiccator。 因為題目要求嘅係 dry benzoic acid sample， 所以最後一定要用 desiccator 去 dry， 千祈就唔好用 oven 或者任何牽涉 high temperature 嘅方法啦。 Part B 有以下呢一個 conversion， 見到開始嘅時候係 carboxylic acid， 都冇乜太多選擇啦，一定係做 reduction 啦。可以 reduce carboxylic acid 嘅只有 lithium aluminium hydride in dry ether。 呢兩點步驟千祈唔好寫漏。做完 reduction 之後，我哋嘅 benzoic acid 就變成咗一個 alcohol 轉化成薄霧 compound， 我哋可以使用 PBr3 或者 HBr。